Hay que poner las cosas en contexto, no podemos tomar la historia como por arte de paz. Pero sí hay que aclarar que la burguesía en toda la historia de la humanidad ha jugado un rol eminentemente revolucionario, está muy claro. Ha construido maravillas muy diferentes a las pirámides de Egipto, a los acueductos romanos, a las catedrales góticas y ha llevado adelante campañas diferentes a las invasiones bárbaras, a las cruzadas la burguesía solo puede existir a condición de que continúe revolucionando todos los medios productivos, todas las relaciones de producción. Es decir, todas las relaciones sociales. ¿Verdad? Una cerveza. Vamos. ¿Sabes qué es lo que distingue la época de la burguesía con las épocas precedentes? La continua revolución de la producción, la constante evolución y crítica de todos los sistemas sociales, la agitación, la eterna inseguridad, el movimiento. Esos son sus rasgos distintivos. Todas las viejas relaciones, con su carga de conceptos herumbrados, antiguos, sus viejas ideas, se disuelven. Todo lo sólido se desvanece en el aire. Todo lo sagrado es profanado. Y entonces por fin los hombres se ven obligados a reflexionar sobre sus condiciones de existencia y sobre sus relaciones recíprocas. Así es, así es. Sí, vieja ¿quién chufaste acá? Nada. ¿Estás segura? Claro que estoy segura. ¿Te ha hecho pelota esto? Mánate. No solo no permiten a los países... Mirá, otra vez tributos, hablan de no la crisis. ...en un círculo vicioso donde el recorte del gasto público genera recesión y la recesión obliga a aplicar nuevos recortes para evitar el default. El proceso desemboca en una gran pérdida de valor de las empresas públicas y privadas... ¿Te pasa algo? ...que el día de mañana... La, la, la crisis, más. La fábrica ya se rumoreó no que también en suspensión. Te suspendieron. ¿Estuvieron? Y bueno, si estamos juntando con los compañeros, la vamos a sacar adelante. Ah, Martín, vos siempre con tus ideas. Tienes que cuidar el trabajo. Mira lo que estoy haciendo. Si no hacemos nada, la crisis la vamos a pagar nosotros. Vos, yo, todos los laburantes. En realidad, esto es mucho más profundo. El capitalismo no funciona sin crisis. su necesidad de conquistar nuevos mercados. La burguesía decide invadir el planeta entero, porque necesita establecerse en todas partes, crear relaciones de producción en todas partes. Para conquistar entonces ese mercado mundial, la burguesía dio al consumo y a la producción un carácter cosmopolita. Cada crisis comercial destruye... Primeramente, no solo los productos que ya han sido creados, sino también las fuerzas productivas mismas que los han creado. Una epidemia. Es una epidemia que en otros tiempos hubiese parecido absurda. La epidemia de la sobreproducción invade el planeta. Parecería que la sociedad se encuentra retrotraída a un estado de barbarie, a una, un estado de, de insuficiencia de producción momentánea, claro está. De pronto parece que todos los medios de subsistencia han desaparecido. Parecería que el comercio y la industria están aniquilados. ¿Y por qué ocurre eso? ¿Por qué ocurre eso? Porque la sociedad... cuenta con demasiados medios de producción con demasiada industria con demasiado comercio con, con demasiada civilización ¿Cómo no se dan cuenta de que estos últimos 25 años provocan una inmensa desilusión y decepción entre muchos filósofos de inspiración marxista críticos de la sociedad de consumo? Para mí, el término revolución hoy en día ya no tiene sentido, aunque yo no niego que nuestra sociedad pague un precio por ello. La intensidad del trabajo y la agresividad que acompañan la búsqueda de la eficacia podrían deshumanizar al conjunto y acabar con los protagonistas más débiles. Bueno, muchachos, en esta nueva etapa que estamos viviendo en la empresa vamos a tener que adaptarnos a los nuevos estándares que marca la realidad económica mundial. Algunos países han tomado las medidas que yo les estuve proponiendo. La situación es nueva y nosotros tenemos que tratar de contener conflictos. Contamos con ustedes, entonces. Por supuesto. Es? Obviamente que esto va a traer inconvenientes con los compañeros trabajadores, pero lo vamos a saber manejar, como en otras oportunidades. Sí. ¿Qué pasa con esa agrupación de izquierda? ¿Se les metió en el sindicato? Esos zurdos nos van a tener problemas y tajantemente se van a poner a cualquier medida que tomemos. A ver si se ponen las pilas y hacen algo. ¿eh? Pero olvídese, esto también lo solucionamos nosotros. Ese pelado del sindicato no va a poder pisar nada. el del sindicato no viene es porque no es tan grave, son solo 15 días de suspensión. En 15 días te están sacando la mitad del sueldo. Y hacemos que tenemos por ahí es peor. Pero lo que tenemos tiendo, que tener ¿no? en claro es que hoy son las suspensiones, mañana vienen los despidos. Esto es así: así de simple. Nos tenemos que juntar, hacer nos tenemos cosa, que reunir, esperemos, pelearla. Esperemos a ver esperemos. Hay que pelearla, loco. Es lo que estoy diciendo. ¿Cómo supera esta crisis la burguesía? Por un lado, con la destrucción forzada de fuerzas productivas y por el otro, con la conquista de nuevos mercados, con la superexplotación de los ya existentes. ¿Y en qué termina esto? Con la creación de nuevas crisis, más extensas, más violentas, con la obst Faculización de los medios para prevenirla.